khe bakha kalijak tei khapak slikjak mangpli nia lai thangjak krak salo Anando Jamatia umor 20 years hai kheba neisi sal bas malkhung bai thu thaijagei lahar patewi langma arinai tini sangrong sal hai kheba bisibar salo Anando Jamatia Netaji College Udaipur pore tongjanai tini bangkatei sokphai nukhong kaisa tei joto kamini khapang jirigei muktei bai kaplang nglai tonglai jamani mangpli gomati hangkor bai khobjak kila anjai bhagba kamio naitungri jayakare dofani tv mangpli o Jangan